Wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi hadana bi'abdihil mukhtari man da'ana ilaihi bil izni wa qad nadana, labbaika ya man dallana wa hadana. Allahumma salli wa sallim wa karrim wa majjid wa 'azzim ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'in wa tabi'it tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'du, Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sè bâdhân kaulâ molja'aghi salèrana sè molja, Pamandhâ Kiai Haji Raden Muhammad Kiat Romzi Al-Barkisai, selaku pimpinan Majlis Dzikrul Ghafirin se-Madhurâ, dengan harapan malar mandhâr beliau beserta keluarga besar èpon tetep èparèngè kasabbhârân sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, èparèngè kasèhadhân dhâhir bâtèn sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, èparèngè lanjhâng omor, omor sè barokah, omor sè manfaat. Amin, ya Rabbal. Sè terjhughân abdhina molja'aghi para alim, para ulama, para masyayikh, para nyai, wa nakhussu bi dzikri salèrana sè molja Kiai Haji Nur Radhi, Kiai Haji Nuruddin, tor sadhâjâ para ulama sè ta' bisa abdhina sebbhuttaghi asmana sèttong per sèttong, namong ta' mangorangè rasa hormat dhân kaulâ dâ' ka panjhennengngan sadhâjâ, dengan harapan malar mandhâr para ghuru ka'dinto jhughân èpaghâmpang saghâlâ urusanna. Èparèngè kasabbhârân, èparèngè kasèhadhân sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, ya Rabbal Alamin. Sè terjhughân abdhina molja'aghi tuan rumah saat samangkèn, èngghi ka'dinto keluarga besar Haji Maksum beserta Ibu Hajah Rofiah. Malar mandhâr keluarga besar ka'dinto èpadhâddhi keluarga sakinah, mawaddah, warahmah. Terjhughân malar mandhâr èpalancar saghâlâ urusanna, rejekkèna sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, ya Rabbal Alamin. Sè terjhughân abdhina molja'aghi, abdhina banggakan sadhâjâ jamaah Dzikrul Ghafilin, muslimin, muslimat, mukminin, mukminat, malar mandhâr dhân kaulâ panjhennengngan jhughân tetep èparèngè kasèhadhân dhâhir bâtèn sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, èpaghâmpang saghâlâ urusanna, terjhughân malar mandhâr bisa lanjhâng omor, omor sè manfaat, omor sè barokah. Amin, ya Rabbal. Saè sadhâjâ. Lakè'an coba bâk lompo sakonè' lakè'an nèka. Embi'en so daging ya, ngèra, ghi. Kolesterol ongghâ. Darah tinggi, ghi, malar mandhâr sehat sadhâjâ. Amin, ya Rabbal Alamin. È dâlem momentum Idul Adha ka'dinto, bâdâ sejarah yang terulang setiap tahunnya. Bâdâ asma yang pasti disebutkan setiap tahunnya. Khususèpon è dâlem, napa sè nyamana khutbah, khutbah Idul Adha. Bâdâ nyama sè cè' familiarna. Pasèra ka'dinto? Nabiyuna Ibrahim, Nabi Ibrahim alaihis salam. Walaupun beliau ka'dinto seorang nabi, seorang rasul, andi' julukan Khalilur Rahman, orèng sè palèng semma' dâ' ka Pangèran, Khalilur Rahman bânnè Pak Bupati nèka. Khalilur Rahman, orèng sè palèng semma' dâ' ka Pangèran, kèng ternyata beliau andi' cobâ sè cè' rajâna. Andi' cobâ sè cè' rajâna. Onèng sampèyan cobâna napa? Onèng napa ta' onèng? Ècarèta'aghi, ghi? Kèng kèdingngaghi. Jhâ' sampè' bâdâ sè tèdung. Mon bâdâ sè tèdung èdu'aaghi malar ta' jâgâ polè. Kakan kacang, ganggu kakan, kacangnga kakan. Nèka cerita yang terulang setiap tahunnya. Akan tetapi, cerita tentang cobâna beliau nèka jarang diutarakan. Napa cobâna Nabi Ibrahim? Secara garis besar, beliau ka'dinto andi' cobâ tello'an. Andi' cobâ sè napa? Napa sè pertama? Cobâna beliau sè pertama dâri orèng sè palèng semma'. Ternyata sè nyamana musibah, sè nyamana bala', sè nyamana ujian, bânnè ghun dâteng dâri orèng sè jhâu. Bisa dhâddhi ujian nèka dâteng dâri orèng sè palèng, bahkan bisa jadi ujian ka'dinto dâteng dâri orèng sè ternyata èkapolong sè kaulâ panjhennengngan. Èngghi ta' èngghi? Satu atap, satu rumah. Sè lakè' andi' binè' carpèt. Ujian nèka, Bu. Sè binè' andi' lakè' cerrè'. Ujian jhughân. Nah, napa cobâna Nabi Ibrahim? Nabi Ibrahim andi' cobâ è dâlem perjalanan dakwana beliau, èganggu, èintimidasi, disetop, ta' ollè mangkat, ta' ollè adakwah, so-pasèra, so abâna dhibi'. Sè aganggu nèka bânnè majhâdi'ân, bânnè tatangghâna. Pasèra sè aganggu? Abâna dhibi'. Ra-kèra kadhi napa perasaan seorang anak yang ternyata yang menjadi musuhnya adalah ayahnya sendiri? Ra-kèra kè' atè napa ta' kè' atè, kassa? Ternyata sè aganggu kassa abâna. Napa dhâbuna Nabi Ibrahim? "Ya abati, la ta'budisy syaitan." Wahai ayahku, wahai bapakku, jangan engkau menyembah setan. "Fa inna syaitana kana lirrahmani asiya." Karena setan ini adalah musuh makhluk sè palèng bânnya' amaksiat dâ' ka Dhâbuna Nabi Ibrahim dâ' ka abâna. Èbâles napa so abâna? Bânnè pas noro' bunte' abâna, bânnè ambu. Bânnè pas, "Oh iyâ, Na', mator sakalangkong nasèhatta, Na'. Èngghi, Na', mator sakalangkong." Bânnè. Jhân èlabân so abâna Nabi Ibrahim. Napa dhâbuna abâna Ibrahim? "Fa illam tantahi la arjumannak." Hei Ibrahim, mon kakè ta' ambu acaca, mon kakè ta' ambu abhânta, mon kakè ta' ambu adakwah, la arjumannak. Aku akan menghukummu, aku akan merajammu, aku akan membunuhmu. Diancam. So pasèra? So abâna dhibi'. Kèng ternyata Nabi Ibrahim ka'dinto ana' sè soleh, ana' sè terro rèng seppona maso' sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Napa dhâbuna Nabi Ibrahim? Walaupun abâna nga' nèka, walaupun abâna melenceng, walaupun abâna sesat, ghi' èdu'aaghi sareng pottrana. "Salamun alaika, semoga keselamatan selalu mendekatimu. Sa'astaghfiru laka Rabbi, aku akan senantiasa meminta ampunan untukmu, wahai ayahku. Innahu kana bi hafiya." Karena Allah Subhanahu wa Ta'ala sangat sayang kepadaku. Nèka sè èpènta sareng Nabi Ibrahim. Untuk pasèra? Untuk hidayah, untuk taufik dâ' ka abâna. Dâri carèta ka'dinto, Mon misalla, dân kaulâ panjhennengngan andi' rèng seppo sè ternyata, masya Allah, rèng seppo sè jhâu dâri Allah, rèng seppo sè ta' parlo dâ' ka Allah, maka tugas dân kaulâ panjhennengngan tettep abhâktè. Ènga'aghi, tettep abhâktè dâ' ka rèng seppona, walaupun rèng seppona misalla ta' asolat, walaupun misalla rèng seppona jhâu dâri Allah, kèng tugas dân kaulâ panjhennengngan tettep abhâktè. Selama rèng seppo ka'dinto ta' ro-nyoro untuk melawan syari'atta Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nèka, "Innahu kana bi hafiyya." Napa artèna hafi nèka? Napa hafi polè nèka? Hafi nèka artèna penyayang. Hafi artèna penyayang. Coba sampèyan ngolatè Pak Hafi nèka. Penyayang ongghu ka Pak Hafi. Rajâ èkancane ka kanan, ka kiri, ka adâ', ka budi. Ka ghunong, ka tasè', èkancane bân arè. Dân kaulâ jhughân ètolongaghi so Pak Hafi, èsarè'aghi dana. Nèka Pak Hafi. Ghi mara-mara lanjhâng omor Pak Hafi nèka. Mara-mara odi'na bhâjrah. Amin ya rabbal alamin. Nèka ghi buru jhughân Buya carèta tentang tuan rumah Ji Maksum sè aladhinan rèng seppona. Aladhinan rèng seppona. Nèka nikmat sè luar biasa, walaupun dhâng-kadhâng, bânnè dhâng-kadhâng, sering-sering nèka. Ketika kita merawat orang tua, abâ' nèka ta' sabbhâr. Nèka pengalaman dân kaulâ lambâ' sareng lè'-alè' nèka aladhinan abi, abi nèka songkan abit. Èsoro ngancane è dâlem è compo', kèng karna na'-ana'na nèka cengngil, amaèn kalowar. Buru maèn bal-balan, ka santrè, pokokna buru. Nèka, dhâng-kadhâng pas merawat orang tua, kita tidak sabar. Padahal rèng seppo nèka, dhâbuna para ulama, "Nurun fi buyutikum." Rèng seppo nèka cahaya yang ada di dalam rumah kita. Ghi mara-mara rèng seppona dân kaulâ panjhennengngan lanjhâng omor sè andi' rèng seppo ghi' odi'. Sè ampon sèdhâ èpatèra' kobhurna. Amin ya rabbal alamin. Nèka pertama, ujian sè pertama yang dirasakan oleh Nabi Ibrahim adalah keluarganya sendiri. Ujian sè nomor dua, napa? Ujianna beliau sè nomor dua, è dalam perjalanan dakwana, beliau dicekal, dibegal, dihalangi oleh pasèra? Oleh penguasa yang saat itu berkuasa. Sè nyamana sèra, mon? Raja Namrud. Sè nyamana Raja Namrud, raja sè zalim, sè andi' pangèran sè nyamana berhala. Nah, dalam perjalanan Nabi Ibrahim ingin mentauhidkan Allah Subhanahu wa Ta'ala, suatu ketika beliau menghancurkan tong-patong sè bâdâ è dhisana beliau. Dihancurkan sadhâjâ, sè kènè', sè rajâ, èpaancor kabbhi. Ghun èdina'aghi sèttong patong sè palèng rajâ. Akhèrra rajâ nèka duka, ngamok. "Sapa sè maancor tang patong? Sapa sè maancor tang pangèran? Sapa sè maancor tang berhala?" Adâ' sè ngako, tako' kabbhi. Kèng sè nyamana Raja Namrud nèka langsung menuduh, menyangka, menangkap Nabi Ibrahim alaihissalam. Ètangkep, ètanya'aghi, "Bâ'ân, yâ, sè maancor tang pangèran?" "Enjâ'. Bânnè dân kaulâ, Rajâ. Coba tanya'aghi patong sè palèng rajâ kassa'. Kan bâdâ, napa kassa' Madhurâna kapa' nèka. Kapa', ghi, kapa'. Kapa'. Kapak. Pokon kapa'. Laddhing sè rajâ kassa'. Nah, kapa' ka'dinto èkalongngaghi sareng Nabi Ibrahim, dipundhâ' è bâuna. Nah, polè pon ma' dâpa' ka bâu polè nèka. Pundhâ'. Dikalungkan di pundaknya patung yang paling besar. Tanya'aghi, Rajâ, tanya'aghi patong sè palèng rajâ kassa', tanya'aghi. Jhâ' kapan bâdâ è lè'èrra, tanya'aghi. Akhèrra masyarakat sè bâdâ è sekitarra Rajâ Namrud nèka pas adhâbu, "Gimana mau bicara? Hum la yantiqun." Patong jârèya ta' bisa acaca. Nyamana apa? Patong. Akhèrra kabukka' pèkkèrra masyarakat sekitar Raja Namrud nèka. Oh iyâ, tang Pangèran bhâi ta' bisa acaca, napa polè pas abhânto? Ta' kèra bisa. Akhèr rajana kajhân duka, ghighir. Èpakon pasukanna untuk menangkap Ibrahim, diikat, dipasung, pas èobbhâr. Pangarana sanèka, ra-kèra mon dhâghing èobbhâr dhâddhi satè, napa ta' dhâddhi? Dhâddhi satè. Sè embi', sè dhâghing dhâddhi satè. Nabi Ibrahim èobbhâr dhâddhi napa? Tettep dhâddhi nabbhi. Odi'. Apoy nèka pas ta' panas. Èdhâbuwâghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Qulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim." Pangèran adhâbu, "Wahai api, jadilah engkau api yang dingin." Bâdâ napa ta' bâdâ mangkèn apoy cellep nèka? Adâ' aèng cellep. Mon apoy panas, kabbhi ta' kunjung padam sampèyan, guys. Pas ngoca', "Apoy, dhâddhi apoy sè cellep." Ta' bisa. Kèng nèka kobâsana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah yang memberi panas, Allah yang memberi dingin. "Qulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim." Jadilah engkau api yang dingin dan penyelamat untuk Ibrahim kekasihku. Nèka mon orèng membela agamana Allah, memperjuangkan agamana Allah, maka pastè orèng ka'dinto ta' kèra èdina'aghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Panjhennengngan memperjuangkan istiqomah dzikrul ghafilin, insyaallah tettep èparhatèyaghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal. Nèka sè nomer 2. Coba sè nomer 3 napa? Cobana beliau sè nomer 3 adalah berperang dengan harapannya sendiri. Napa harapanna Nabi Ibrahim? 80 taon ta' andi' katoronan. 80 taon ta' andi'. Kèng bân malem beliau adu'a dâ' ka Allah, "Rabbi habli minas shalihin, Rabbi habli minas shalihin." Nèka du'a mon panjhennengngan andi' kompoy, andi' ana' sè ta' andi' katoronan, pabânnya'aghi maos, "Rabbi habli minas shalihin." Insyaallah èparèng tekka hajat sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Rabbi habli minas shalihin," duh Pangèran, tolong Pangèran, habli, berikan kepadaku as-shalihin, anak keturunan yang soleh-solehah. Du'a nèka èbâca sareng Nabi Ibrahim bânnè samalem, bânnè samènggu, bânnè sabulân, bânnè sataon. Sanapa taon? 80 taon. Abit ta' abit nèka? 80 taon adu'a, "Rabbi habli minas shalihin," ya Allah, Pangèran, parèngaghi dân kaulâ katoronan, Pangèran, sè soleh-solehah 80 taon. Dhâddhi, mon dân kaulâ panjhennengngan du'a dâ' ka Allah malem mangkèn, "Ya Allah, Pajero lagghu', ya Allah." Pas ta' èparèngè sareng Allah Pajero lagghu' nèka, ta' ollè duka, karna ghun samalem. Mènta nèka bân arè, bân bâkto. Sampai kapan? Hatta ya'tiyakal yaqin. Sampai kita dihampiri oleh keyakinan. Pasèra keyakinan ka'dinto sè nyamana kematian. Adu'a dâ' ka Allah. Ta' ollè su'udzon dâ' ka Allah. "Ya Allah, Ra, dân kaulâ mènta ka Allah, Ra. 5 taon pon adu'a dâ' ka Allah. Mènta katoronan, mènta bisnis lancar, mènta ongghâ pangkat, mènta ana' soleh-solehah, mènta binè raddhin, mènta jhudhu 5 taon, Ra. Kèng ta' èkabullaghi sareng Allah." Napa tugassa sampèyan? Tettep du'a dâ' ka Allah. Ta' ollè sampè' su'udzon. Karna anapa? Karna du'ana dân kaulâ panjhennengngan, mon bânnè samangkèn ètaghâni sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, nèka dhâddhi tabunganna dân kaulâ panjhennengngan è akhèrat. Tabungan napa? Tabunganna dân kaulâ panjhennengngan mellas dâ' ka Allah. Mellas dâ' ka Allah, mènta dâ' ka Allah, merasa tidak mampu dâ' ka Allah, maka nèka dhâddhi tabunganna dân kaulâ panjhennengngan è akhèrat. Amin, ya rabbal alamin. Dhâddhi, ujianna orèng nèka berbeda. Bâdâ ujianna orèng dâri keturunan. Bâdâ ujianna orèng dâri ekonomi. Bâdâ ujianna orèng dâri rèng seppo. Bâdâ ujianna orèng dâri ana' kompoy. Bâdâ ujianna orèng dâri kantor. Èn-laèn. Kèng tugas dân kaulâ panjhennengngan tetep pasrah dâ' ka Allah. Tawakkal dâ' ka Allah. Ta' ollè su'udzon dâ' ka Allah. Karna Nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam adhâbu, "Ana inda husni dzanni abdi bi." Aku ini selalu berada di dalam posisi sesuai husnudzonnya hambaku terhadapku. Dhimèn bâdâ orèng sè ahli maksiat. Ahli maksiat. Bâjâng, ta' bâjâng. Makana bâjâng. Bâjâng. Solat ta' solat. Pasa ta' apasa. Zakat ta' azakat. Ngènom, malèng, kèng andi' husnudzon dâ' ka Allah. Napa husnudzonna orèng ka'dinto? Bâdâ è dâlem Burdah, "La'alla rahmata Rabbi hina yaksimuha ta'ti ala hasabil isyani fil kisami." Semoga rahmatnya Allah datang kepadaku sejumlah maksiat yang pernah aku lakukan kepada Tuhanku. Artèna napa? Orèng ka'dinto tetep husnudzon dâ' ka Allah, tetep ngarep napa? Tetep mengharap ampunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akhèrra napa? Èkasapora orèng ka'dinto. Èkasapora ghârâ-ghârâ napa? Ghârâ-ghârâ husnudzon dâ' ka bellesna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi, dâri malem samangkèn, apapun yang terjadi di dalam kehidupan kita, khairihi wa syarrihi, baik sè bhâghus otabâ sè jhubâ', tetep husnudzon dâ' ka Allah. Iyâ, malem mandhâr odi'na dân kaulâ panjhennengngan èpaghâmpang sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, na' poto èpadhâddhi na' poto sè soleh-solehah, terros jhughân napa sè èpènta sareng dân kaulâ panjhennengngan malem samangkèn ètakanè sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, barokahna wirid dzikrul ghafilin, barokahna para auliya was shalihin, ala hadhihi niyah wal shalihah wa ala ma nawa salafuna shalih. Al-Fatihah. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Ngara cokop.